Duɔr rɛy wi̱cda kulɛ thi̱n. Ni ɛn pan mɛ ca liŋ kä tëë kɛ ca na ma kä kɛm thar kɔm tëë wi̱cdɛ yic. Cɛ kä lo̱ cieŋ gua̱a̱r rɛy duɔr ba lele. Kɔ ruacdan la ni ɛlɔ̱ŋ mɛn ruacdan mɛn ɛ tit kɔn gaat diaal la ruac ti. Nɛ jiöŋni yɛ yɛn a ba yɛ ma̱a̱k. Ci nɛ liŋ ci tɛɛran. Ani a jiök yɛn ba yɛ ma̱a̱k ci nɛ liŋ ci tɛɛran wun yɛn pay attention. Ani a lɛr yɛ kɔn cɛ wi̱cda lɛk thin. Ciɛ rɛn tɛ ɛn kua i̱ jɛ. Kɛ puc bä nɛ bä na nɛn ba guic ɛ gani ba guic ɛ ani ti cop kɛ 50K. Kin jɛn diec bi kɛn ba biö kɛn yɛ mi cɛ kɔrɔ tɛ thaŋ ni. Nɛy tɔn cia cuŋ ni kɛn kä gua̱a̱th mi gua̱a̱th ti Nuäär diaal thi̱n. Nɛy ti ki̱n ba guic nɛy ti ki̱n ti kuɔr ki̱n jɛn diɔ̱k ki̱n jɛn ŋuan. Kä biɛ wä thi̱n gua̱a̱th mɔnɔ. Ni yɔm ci kɔr ti than diɔ̱k than ŋuan. Kɔn bi ni yɛ jiök ciɛ mar, ciɛ mar yɛn ba yɛ mak ca liŋ kɛ ji̱ tɛr. Mi gui yɛn ɛn kɛn ji̱ tɛr kɛn diaal dɔ̱ŋ ti ram kɛl tëë kɛ ram lɛ kɛn ruac kä kɛn ji̱ tɛr guɔ̱mi. Bɛ jiök tëë kɔl malum ɛŋu. Kɛn bär tɛmɛ ni ka yɛn gat ca yɛ jiök ni ciaŋ ci ni yɛ jiök yɛn ɛ. Kɛn gat bär tɛ gat bär ti ruac kɛn a. Ci yɛn tɛ bar mi nɛ ruac ŋäc ku yɛ lɛ ŋäc yɔ kɔl yɛn ruac kɔ bɛ ilar malum ni. Bi mi deri cam mi deri kam deri kam wadu. Bi luk. Dɔ̱ŋ deri thok kɛ kui̱ Nuäärä diaal. Bi mi deri cam bi mi deri kam wadu min maar yɛn kɛ riɛm. Bi päl bi kam ram bi kam gua̱n tɛɛr kɔ bi ji̱ kulɔ lar malum. Bi kulɛ la active kɛ kui̱du. Mi gui yɛn lɛ nɛ ruac a gua̱a̱m ci ti mar kɛ ni kɛ cikɛ lak. Ka wi̱c gua̱a̱r ŋu gar gar. Ci ɛn cɛ jiök cɛ jiök ca wä Nuääri dhol bär cɛ jiök gar a bär cikɛ ruac cikɛ duɔl. Ci kɛn wä Nuääri kɛ ni ti la jiök kɛ mal bi kɛn wä yieth. Mi ca wä jiök ko̱r bi kɛn wä yieth. Cɛ jiök gar a ji̱n ni pay attention kä nɛykun ko cɛ wä gar a tɛmɛ ni bär ku kɛn plan yɛn bi ni yɛ ham. Kä mun ɛ yɛ wä ham the same thing the same time bi yɛn a col a nyɔk. Ala wä ko̱r la wä ko̱r cɛ rɔ bä kap cuɔ̱ŋ. Kɛn gat bär cɛ wä kɛ wä yɛ wä bär yɛ wä kɛn Nuɛr wä näk kɛ wä kɛn kɛ ham ko̱r cɛ rɔ bä kap cuɔ̱ŋ kɛn bär. Ruac ɛmɛ cɛ lar. Cɛ wä kul gua̱a̱n wä na mal kä mi thuɔ̱k cɛ jiök ti kɔ bär cikɛ duɔl ɛn wä Nuɛr ba kɛ ham. Ci pan i̱ ca liŋ wa ca na mak thar päm kä kɛm kä kɛm gua̱a̱dan ti dholi kɛn thi̱n. Kɔ ram la näk ɛmɛ yɔ̱ŋ ɛn i̱ pan i̱ ca lar yɛ kɛn bär ti bär ci kɛn juɔ̱ɔ̱r ci kɛn kɛ nööŋ. Mi tëë ram ti thar päm a lar thuɔ̱k. Ci kɛn juɔ̱ɔ̱r mi ba kɛp ci jiök ci kɛn ram tëë bar ci kɛn ram ci kɛn ram ca ga̱r kɛ riɛn nhial bia ji̱ kä ci kɛn ram bia ji̱. Mutadiɛn. Ca lar yɛ ruac ɛmɛ ci jiök ni ti kɔn tin bär kɛ nöŋ ci bi kɛn ram bia jek. Ci bi kɛn ram ba ji̱ ŋun la jɔr. Ɛ cäŋ ci lɛl ɛ ja̱ŋ kä ruac ɛ ci bi kɛn jɔr bia jek. Mi gui yɛn ɛ la na ruac ɛn kɛn gaat Nuäärä diaal da ruac tini kɛ kui̱dun ɛn gaat Nuäär kä mi ruac mi ruac mi ruac cäŋ lɛl a yɔ̱ŋ mi gaat wi̱c gua̱a̱r a yɛ lar thuɔ̱k ruac di cua jɛ dhɔt. Ci jiök ruac ni cua kɛ ignore it. Ɛn ram ruac kɛ kui̱dun cua ruac ni kɛ cua kɛ ignore. Ɛn bänä ɛn lɛl a gɔr i̱ tiɛ kɔ pay attention 24/7. Kumɛ ka cua jɛ ŋäth. Kumɛ cua jɛ ŋäth kumɛ pa̱ny but cua jɛ ŋäth. Guecɛ pan ci kɛn ku ben kɛ ben mi ci ben mɔ gar gar. Ci ram kɛl guɔmɛ ni tɛ dɔŋ yɔ, okay. Ba jäŋ math jɛ gat ber guɔmi kɛ kual. Ay gar gar ni bɛ tuɔk bɛ tuɔk bɛ tuɔk. No no bɛ tuɔk bɛ tuɔk. Wun na guɔmi kɔ kɔn Nuɛri ca lele kɔn lɛw mi ca wä ti mal thin bi kɔn wä nam. Ti mal ti thin. Thil ram loŋ mal ka. Ŋa̱r ŋa̱r loŋ mal. Kɔn Nuɛri mal ci kɔn a lo̱k everywhere, mal ci kɔn a lo̱k. But mal mi ca ji̱ da moc kɛ moc kɛ moc kɛ diɛn ga ci mal ga. Ka mal mi ca ji̱ da liom ga ci mal ga. Mal mi ca ji̱ da liom ci mal. Ma dämaar kanɛ ni ruac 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 rut kanɛ ni request. Ka mal mi ca ji̱ da curi kä ci mal ga wi̱c gua̱r ga. Bär ci kɛn decide ca jiök, ci jiök ɛn gua̱th ɛn kɛm kɛɛliw, ji̱ kɛm kä rot yɛn tit. Kɛm puɔ̱ny tiɛɛr dieny puɔ̱ny ba tiɛɛr rotdun. Rɛy Gambɛl tiɛɛr ru. Ɛn gua̱th ti Nuäär kɛn tiɛɛr rotdun. Ba yam. Bär ci kɛn ɛ lar cäŋ ɛ yɔ̱ŋ ba näk, cäŋ ɛ yɔ̱ŋ, cäŋ ni gat tɔt bi kɛn ɛ näk. Gua̱n tɛɛr ran mi ji̱n Nuäär, mi ji̱n Nuäär, mi ji̱n Nuäär. Cuali Nuäär, ɛ? Cɛ yi päl. Mi cuali Nuäär, kɛ ciöt kä Nuäär cɛ yi päl. Ci nɛ yɛ lar yɛ. I̱ wuni yɛn tiɛɛr rotdun. Gua̱n tɛɛr cɛ rial kä Nuääri kä pɛl kɛ na mal kä. Ba kä yik tɔ gɔaa. Ba thil ŋu. Ba tëë kɛl mi gɔaa mi jɔɔc jɛ ti thi̱n. Kɔn tëë kɛl, kɔn go̱r a duɔ̱r ba ɣa̱c i̱ ca ku ɣa̱c i̱ ba ɣa̱c ni jɛ cɛ. Ŋ ci na rɔ thiyo. Ɛn yɛn a run wuuk nɛnɛ. Ɛ jɛn guic ɛn nɛy ti mɛn kɛn bel bi kɛn kɔn mi yio̱dɛ. Ci kɛn ɛ wä la wuuk kɛn jɛ. Wuuk kɛn jɛ. Ala ci ŋut ɛ ki̱t. Ɛn na wä mɛ thi, thi, thi. Na rɔ thi, na rɔ thi, na rɔ thi. Bia rum gɔaa wä yɛ rum thi̱n ɔ. Bia dundun lät yɛn bia jɛ lat. Bi na rɔ̱diɛn thiec. But cu nɛnɛ, no, no. Ka i̱ wi̱cdɛ liak thi̱n ka kɔn gaat kun a la ruac ti gaat duɔr kɛ bɛc ɛlɔ̱ŋ. But ɛ puc pa̱ny ti yɛn kɛ cuɔ̱ŋ kɛ riet ɛ gua̱a̱m. Mi ruac gatdun mi te raar gua̱a̱m i̱. Yɛ run advice ti kɔ kɛ ruac ɛ kukɛ na ko̱r ti raar thɔŋ mi wi̱c na bi nyun diak yɛ. Ɛ tëë gua̱a̱k gua̱a̱m mi tɔ̱ jɛ thi̱n tëë gua̱a̱m mi ter thi̱n. Ɛn kui̱ yɛn ɛ rɛy riet ɛmɔ pa̱ny ka la bɛc ɛlɔ̱ŋ ciɛn ɛn a jiäk ɛ bɛc ɛlɔ̱ŋ mi ci raan mi ca liŋ riet ɛmɔ. Kɛn ŋa̱c ɛ pa̱ny kɛ yiëë kɛ raan ɛ ben jiök but ŋa̱c ɛn jɛ la ŋi̱c. Ŋa̱c ɛn yɛ la ŋi̱c ca la ram ni diɛn mɛn but the same time ko ram ɛn ta̱a̱ gua̱a̱k kɛl kɛ jɛ ma ca bä thuŋ la rɛ bä. Ɛ ŋu bi kɛn a bin jiök ki yɛn cua ruac ruac ci ta̱a̱ ram kɛl la dɔ̱ŋ dee wun yɛn wa bär bä kɛ ben kä liŋ nyin. Ɛ ca nin mɔ nan kä social media. Ɔ ruac social media bak yak ya cua wi̱n am nyuɔn kɛ. Ruac ji̱ lɔr kä te päl, te ji̱ lɔr kä te päl te thɛl mi lät kɛn thɔŋ mi raar guɔ̱m kɛn ni a bi nyuɔn. Ruac mɛni la lar kɛ yɛ gua̱a̱mi la lar kɛ yɛ, I know. Lar kɛ ji̱ yɛ ikɛ ni ti ruac social media tɔn cuar wi̱dun cuar lɛl kɛ. Kɔn ti raan kɛ gua̱n tɛɛrɛ mi lɛ kɛn ruac kɛ bɛr walɛ kua ŋu ɛn gua̱n tɛɛrɛ bi yɔr kɛ bi jiö nyɛ. Dor yɔr, gina wa ku kɛrɛ dɔɔyɛ walɛ ku kɛrɛ buŋɔ. Bɛ lar ji̱, bɛ lar ji̱. Bɛ jiö nyɛ ku kɛrɛ dɔɔ. Ɛ cäŋ ŋu bɛ lar, bɛ lar, bia ruac kɛ thok buɔy. Bɛ jiö kɛ Tigray lɛ in federal. Gɛn inan ti so pay attention, tana gɛ ro. Pay attention 24/7. A nya ko ci na win fɛlɛ na lɛ. Bɛ lar ji̱. Yɛ nya so fɛlɛ na lɛ. Gɛn a nya kɛ ulum sar lɛ. Andan du no ɛn tɛnɛ Tigray ya lɛ mal from. Ka yɛn ka duɔr ka, bɛ kul ter ka yɛn ka. Kä ɣöö te mi ci liŋ ji̱n tëë guɔ ba ni kun näk nɔmɔ diri biɛt cäŋ ɛn dee mi ca la̱r yɛ wat kä guiy yɛn Nuɛr ɣöö kiɛn di yɛn survive. Kiɛn da kua kuɛl da la̱r nyɛ ni kɔn tin mar ni kɛ riɛm. Cɛ gua. Ba ram kɛl cɔl rial kä tëë kɛ ɣöö kɛ do̱r bä kɛ bɛ da bɛ la̱r do̱r. Cɛ bi la̱r ci man do̱r. Ɛ puc tëë ni ti la malum ni a liŋ. Ci kɔn kär kɔn i̱ la̱r rɛy social media. Lɛ raan jɛ watdɛ, watdɛ, watdɛ. Ram kɛl te leny na kɛ malum ni. La lɛr in jɛ wat kɛ, kä dɔŋ leny na kɛ malum ni, leny na malum, la lɛr in jɛ wat, bɛ lar wat. Kä yɛ dɔŋ ba na näk, ce̱tkɛ pan, dɔŋ wun a kɛ ben, dɔŋ ti ram ci leŋ na bi̱i̱n. Ba lo̱k ɛ jɛ ruac kä social media, kä dɔŋ ti raar guɔm ni, kä nyɛ dɔŋ ti ni, kä dɔŋ ti jɔr di liŋ. Dɔŋ ca jiök na wen, dɔŋ dee yɔn wat kɛ kä yɛn ɛ i̱ wä jɛ rɔdun ɛ guɔm wä na bi̱i̱n. Wun ɛn ruac mi ci tuɔɔk, but ci na bi give up. Kɛ wun a give up do̱r cɛ gɔaa, do̱r mi kun a give up, ran mi ku give up kä duɔr cɛ gɔaa. Thil ni thil ran bi give up. Kɛn juɔr bi kɛn ber bi kɛn a nin, mi gur kɛn ba kä woc, cɛ Gambel ba kä woc. Thil ran bi give up, thil ran mi bi give up. Yɔ, bi ran kä nɛ, yɔ ga Nuɛr bɛ ci ji̱ kä tëë bɛ Nuɛr bɛ kä lät kä. Yɔ mi cɛ go̱r ruacɛ. Ram kɛl a bi li riɛt ɔ liŋ wee kɛn. Ɛ puɔth ti kɛ Kuoth. Ram kɛl a wi̱i̱ liŋ ɔnɛ, ɛ bɛ kɛn, ɛ liak a ti kɛ Kuoth, kiɛ puɔth a ti kɛ Kuoth nhial. Kɛ jɛn kui̱ ram kɛl a wi̱i̱ liŋ ɔnɛ. Kɛ kɔn kulɛ lɛ mi na jiök yɛn ɛ ba yɛ lɛl nɛ, ba yɛ lɛl nɛ, ba yɛ lɛl nɛ. Kɛn Bär ti kɛ plan mi ci kɛn rialikä. Ɛ te cua gui̱cni ca yuani thar pa mac kä ruadɛ. Yɛn ji̱ Gambɛl tiɛɛt ɛ rudun ɛ gɔaa. Yɛn ji̱ Gambɛl tiɛɛt ɛ ru. Ɛn gua̱, ɛn kɛm kɛɛliw cɛn bi kuɛn kɛ wun kä piny ɛ duk. Kɛn diaal tiɛɛt ɛ ru. Tuɔk kɛn kä Gambɛl wun kä wardani. Gambɛl la mun Gambɛl kɛɛliw, la mun Ethiopia kɛɛliw. Ɛn gua̱ ti Nuɔr thin ti rɔ. Mɛn wun kä rɛc buny ti rɔ du. Okay, tëë kɛɛl ɛ gua̱, mɛn gaat ti kɔn ti la diecni. Ku ji̱n ma kɛlɛ kɛ, ku ji̱n ɛ ya̱a̱di, ku ji̱n ŋu, ku ji̱n ŋu. Mi ti kɛl kɛ bar ti rɔɔdu, pay attention, rɔm ni lo̱k macdu. Mi ji̱n dee gan Nuɔr kä mi ti kɛl ɛ bɛr guɔ̱m mi. Lo̱k macdu rɔm ni ɛ. Rɔm lo̱k macdu ɛ kɛp cu päl run ram mɔ. Ci wä da̱ŋ tëë gɔl yɛn tuk kɛ dɔl ciɛŋ. Ɛn gua̱ ti thi̱n kɛɛliw, kä ti kɛɛl yɛn ɛ bar. Kɛ ti kɛɛl ɛn ɛ ran ti rɔɔdu gua̱. Cäŋ ɛn tɛ guɔmɛ tɛ dhol bärɛ, tɛ dhol ya guɔmɛ ni dhadu, dhol ya thin. Cɛn dee ruac kɛ jɛ ɛn muɔr rɛ. Mi ti mi ci tuɔk, dee biet. Dee rɛ ŋa̱c ti kɛ wu ciɛ man kɛ wun dee kɛ rɔ den guɔmɛ. Jɛ ta̱y la tuɔk ni dhadu, mi ti ni kɔl jɛ ni, ti ni kɛ mɛn bär. But yɛ mi ti mi ci tuɔk, ca ran can bi ni biet, bi biet. Ɛn gua̱ ti thi̱n kɛɛliw kɛ ji̱ Nuɛr, pay attention. Mɛt la best friend wun ɛmɔn cu ŋäth ɛlɔ̱ŋ wi̱i̱ kä kuɔr. Rɔm mi lo̱ŋ macdu. Tuɔk mi gat Nuɛr mi cäŋ ji̱n dec wä rot. Kɛ Ethiopia kɛɛliw cäŋ ji̱n dec, cäŋ ji̱n kɛ yɛn kɔmandon dhadu. Kä ti kɛl mi kɛ dhɔl bä da̱r wä rot kɛ my friend rɔm mi lo̱ŋ macdu gɔaa. But mi ɛ bär kɛl bä dual kɛ ji̱. Mi ɛ bär kɛl bä dual kɛ ji̱. But mi kɛ bä da̱r wä kɛ ji̱ Nuɛr kɛ lɛ diɛn kä gan thaak kɛl ɔn. Pay attention, my friend. Mun Ethiopia dan gua̱a̱r dan mi ji̱n gan Nuɛr kä mi ti kɛɛl kɛ bär ti rɔɔdu, ti rɔɔdu, pay attention, ci nɛ lar ɛ ruac mɛ wä ti rɔɔdu. Kɛn bär ŋäc kɛn ɛ pua̱ny tɛ bär ŋäc jɛ tɛny, yɛn Nuɛr ci nɛ ko̱r run di luɔ̱ŋ. Yɛn ɛ di ku nyieny kɛ dor di jɛn bäkɛl wi̱cdɛ ŋuan. Ci nɛ ko̱r run di luɔ̱ŋ. Lar tha̱a̱ŋ bär ɛlɛ mɛ lat kɛnɛ kɛn yɛn Nuɛr ci nɛ ko̱r run di luɔ̱ŋ. Cäŋ yɛn bär, cäŋ kɛn yɛn Nuɛr New Land kɔn nyieny kɛ bär diaal ca ci nɛ ko̱r run di luɔ̱ŋ. Ŋäc kɛn ɛn ɛmɛ wam kɛn kɛ bär ti thilɛ mi kɛ bär ti tiani, kɛ bär ti tiani ɣɔm kɛ. Tha̱a̱ŋ bär lar kɛn ka lar kɛn kɛn culture a jiäkɛ. Ci nɛ go̱r kɛ ni thiek kɛn a culture jiäk. Ɛ kɛn pek ni kɛ bär cek cek kɛ cek. Gat nyal ca go̱r, gat nyal ca go̱r. Mi dɔ̱ŋ mi mɔn ni juɔ̱r ca go̱r. Culture yɛn nɔmɔ kɛn bär. Ti kɛn kɛ cien kɔ run da̱ŋ wäl ji̱ wala run ti 20. Ti kɛn kɛ culture mi jiäk mi la ka yuɔth kɛ piny. Lɛ kɛn lia̱a̱ lɛ kɛn a go̱r la puɔ̱nydiɛn kuk kɛ puɔ̱nydiɛn kuk. Yeah, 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 yeah. Kɛn kua kɛ in fire ja̱a̱ŋ gua̱a̱m mi. Kɛn bär ti kɛn ɛ culture jiɛk mi ci kɛ run kuɔt kɔ run da̱ŋ wäl jiec run ti 20 la puɔ̱nydiɛn kuk kɛ bɛ puɔ̱nydiɛn kuk. Ba kɛ yuɔth piny nyɔk. Kä ci kɛn go̱r kɔ bikɛ thiek kɛ na, ɛ jɛn culture pen kɔ bikɛ thiek kɛ na, ɛ jɛn pen kɔ bikɛ li̱w kɛ na. Mɛn ɔ kɛc kɛn ka̱ny ɔni. Ɛ nyi yɛn kɛ ja̱a̱ŋ gua̱a̱m, ɛ nyi yɛn kɛ ni, mɛn tɛrɛ kɛ ja̱a̱ŋ ci mun. Jupɛ cieŋ na kɛl kɛ ja̱a̱ŋ. Thilɛ ja̱a̱ŋ mi dee wee Nuɛri bia kui̱ yi̱i̱r ci ni yɛ go̱r. Lɛ ja̱a̱ŋ ti yɛn ji̱ kal kɛl dhadu. Mɛn tɛrɛ kɛ ja̱a̱ŋ ɛ resource. Tɛr kɛn ɣöö ti kuɔ mi̱eth a da̱a̱kɛ kuän kuän. Tɛr kɛn ɣöö kuän a da̱a̱kɛ pär. The same time ti Nuɛr, ti Dinka rebel ti thi̱n kɛ Dinka kumɛ. Kɛ Nuɛr rebel kɛ Nuɛr kumɛ. Kɛn ca kä wäm. South Sudan gua̱a̱ mɛn tɛr kɛ thi̱n kɛ mɛn tɛr kɛ Gambɛl kɛ different. Bar lek ni mat kɛ cieŋ kɛ jɛ bɛ ti kui̱ kal kɛl, ti kui̱ kal kɛl. Ci jɛn tɛr kɛ kɛ ja̱a̱ŋ nɔmɔ. The same time bɔni Dinka people, Dinka brother kɛn diaal the same culture. Kɛn diaal mëë cian dan kɛl kɛn ja̱a̱ŋ cian tik dan kɛl kɛ mëë ca kɔn kɛl kɛ. Kɛ kɔn brother, but mɛn tɛr kɛ kɛ ja̱a̱ŋ ɛ resource ɛ kuän a wa kuän ŋak ɛ cua juɔ̱ɔ̱m mi di̱t. Ŋu la ji̱ mi loŋ nɔ. Jɛn ɛ tɛrɛ kɛ ja̱a̱ŋ nɔmɔ. Thilɛ ja̱a̱ŋ mi dee jiök cu dɔr yieth piny gua̱a̱m mɔnɔ mi ci mun mi ci jiök thilɛ ja̱a̱ŋ mi dee jiök cu cien yieth piny mi loŋ yi kɛ läni. Kä mi ci yio̱k yɔr piny di̱i̱r kɛ yɔr piny. Bar cakɛ lo̱ŋ ni ɣöö ka lo̱k bi tɛt piny kui̱ kɛl. Yi kɔn ci thiee culture mi jiääk dhadu. The same time mɔni kɛn ja̱a̱ŋ kuän kɛn kɛ ɣɔ̱k. Nɛy ti kuän man plan, nɛy ti kuän man plan, ŋäc kɛn man tɛɛr kɛn ɛ kuc. Nɛy ti kuän man plan, ŋäc kɛn man tɛɛr kɛn. Kɛn bär kun kɛn man plan kɛn tik kɛn tik. Tiek kɛ jek jek dan. Min cual i̱ dudu moc tëë bär tëë Nuɛr mi dee kuɛn kɛ tik ti mi cual dudu moc i̱ wal i̱ tëë ja̱ŋ mi dee kuɛn kɛ tik. Culture Nuɛri kɛnɛ ja̱ŋ ciɛɛdɛ kɛnɛ kä ca ɣɔm. Wam kɔni kɛ wä kɛ nööŋni yio̱w ci kɛn di kumɛ wä jiök Nuɛri bi nɛy kɛ näk kä Gambɛl. Ci kɛn ko̱r a bi lo̱ŋ bi nɛy kɛ joc. Nyɛ nyin tuɔtdɛ. Nuɛr kɔɔk. Yɛn bärä wam kɔni yɛ ca ɣɔm bia thuk ba yɛ thuk culture run culture i̱ jiök. Cia thiek ɛnɔ yɛn ila kuɔn man plan. Tëë yaŋ mi ca jek mi ca nɛn kɛn kä New Land. Gaa Nuɛri kɛn Nuɛr man plan kun. Ɛ tuɔɔk ni ka Bol, statue a Bol. Mi kɛ mi thial a kat. Ɛ wuni kä Gambɛl tëë yaŋ tëë Nuɛr mi dee lar tëë yaŋ mi wuni. Garɛ gaa ni di jek jiäk kɛ tëë kä. Mi teni jɛn thin wuni yɛn mi tëë gat Nuɛr kä mi ci lar ma lumɛ wuni yɛn. Ca gaa randun cäŋ a jɔr, cäŋ a jɔr. Ɛ cäŋ gɔ̱r ni jɛ nɛnɛ mal ja ciɛɛr cua jɛ inɔr. Kɛ kɔn tɛmɛ kɔn gatkun yɛ jiöŋ yɛn ba yɛ ma̱a̱k ci ni yɛ jiöŋ yɛ wiaa ko̱r. Ci ni yɛ jiöŋ wiaa ko̱r ni yɛ jiöŋ yɛ ba yɛ ma̱a̱k. Ciɛ ram especially ɛn a jiöŋ ni yɛn ba yɛ ma̱a̱k, yɛn ba yɛ pɛl, ba yɛ ma̱a̱k, ba yɛ pɛl. Te gua̱n tɛr tëë kɛ plan. Ci ɛn cɛn bɛl i̱ yɛ, but jiök ni yɛ di̱t ɛ kɔn gaat Nuɛri ci ni bi give up. Thil ram bi give up. Okay. Thil ram bi kac jɔk kɛnɛ, thil ram bi kac jɔk. Ciɛ mɔ cia dee kac jɔk. Ci ran kac jɔk rɛy ciɛ mani bi ran kun kɛ ca ruac dudiŋ. But bär bi kɛn ɛ nɛn kɛ waŋdiɛn. Man play community. Bikɛ pi̱i̱l i̱ gua̱a̱ bi kɛn ɛ nɛn kɛ waŋkiɛn. Dee jiöŋ ni yɛ di̱t i̱. Any information mi jɔɔc ɛ tiek ko ca car cak la̱r i̱ cua jɛ ignore. But bär bi kɛn ɛ nɛn kɛ waŋkiɛn. Bi kɛn ɛ nɛn kɛ waŋkiɛn ɛ gua̱a̱, gua̱a̱, gua̱a̱. Bi kɛn ɛ nɛn kɛ waŋkiɛn kɛn bär. Thil ram bi ɛ tɛ ma ba lɛl ti kɛ bi ŋuɛn ma ba lɛl. But cua wä kɛ ti mi la lat ti kɛ kä ciö di̱i̱t thɛ ki̱i̱t ni wä ciɛ go̱r. Thiec thiec. Bia rum mi kɛ mi go̱r yɛn bia bi, no, no, no. Location go̱r yɛn bia thin, bia wä ti thin. Okay. Cieŋ mɔ bikɛ ta̱a̱ i̱ bikɛ mɛth bikɛ la thiec kɛ ruc kɛ ruc ti mi ci kɛn ti dɛ nan ci kɛn kulo rum thin. Dee jiö nyɛ ka̱p ru bum. Ka̱p ru dun bum ci mɔ käp yɛ ru bum. But bi kɛn nɛn kɛ wäŋkiɛn. Bi kɛn nɛn kɛ wäŋkiɛn a gua̱a̱. Thank you. Cua ruacni cua kɛ ignore it. It's wrong people know.